Šukar dive pakjavalen dikhutne, dikhena informativno emisija Bijandipe ki Makedonijakiri radio televizija. Avdive mancar ko studio si jekh kulturakoro manuš, manuš savo si žurnalisti, analitičari, thaj manuš savo so mangela te hramonel thaj te drabarel poezija. Pendžardo romano Gajako, savo so astargja pobut sumnaleskere pursakija baši najšuže poezije. Jekh ha jekh ko šuru taro akava berš sine thaj promocija taro leskoro avgo lil. Rajo Safet Kamber, šukar dive thaj šukar alen ko amaro studio. Šukar dive, šukar arakljum tumen, but sastipe sa e dikhutnenge tari Makedonijakiri radio thaj televizija, thaj oven saste so akhargjen. Agjaar. Isi tumen but epitetija bašo tumaro butikeribe dži akana, thaj tumaro baro, barvalo iskustvo so isi tumen pali tumende. Amen avdive ka kera lafi najbut bašo tumaro hramovibe i poezija, thaj tumare pursakija save so dobinena len ko sumnaleskoro nivo. Sar šužargja tumari motivacija thaj o mangipe te mangen te hramonen poezija? Pa agjaar, me hramonava poezija taro mle 14, 15 berš, tegani keda agor kergjum i fundavno siklana ko jekh literaturno romano klubi, kote so sine fundav kerdo tegani ko socijalistikano vakti. Hem agjaar ačhiljum te hramonav, numa sum sine hari popasivno, a ko palune duj, trin, štar berša, šaj te vakerav, sijum poaktivno, hem ake, avdive da hramonava, hem adava kerela mange satisfakcija, hem porodorikani ko mlo dživdipe. Agjaar. Koj si sebepi so dela tumen inspiracija thaj mangipe koga hramonena jekh gili? O, šužo pučibe. Isi man inspiracija taro maj anglalo identiteti, taro mlo preperutnipe, sar Rom. Inspiracija ikljovela ko ulice avrijale, dikhea e manušengoro dživdipe. Inspiracija isi taro o dživdipaskere provokacije ko životo. Sa kana sijum me buntovniko kana hramonava, odova mora šaj te notikeren ko drabaripe mle gilja. Palo odova si i socijalno pravda, o darhija taro amaro našalipe. Vi agjaar hramonava vi kamipaskere gilja ili sar vakerena ljubovno gilja. Inspiracija sa kana isi, kana manuš ka mangel. Agjaar. Kobor o dživdipaskoro iskustvo thaj romani kultura si kotor taro tumare poezije? Uf. Isi len baro udel, vlijanie ko hramovibe? Te vakerav tumenge iskreno, me sar Gajako mangava akava iskustvo te preperel vi me džijaneske, vi me narodoske, numaj našti te vakerav kaj sijum but čalo taro akava pučibe, soske, sevdžak ili za žal, sar vakerena, amaro džijani but harička drabarela. Odova i tano baro problemi ki amende. Valjani harička te posvetina amen pobuter ko drabaripe, hem te šaj amen da sar Roma, amaro identiteti te sikava le ki edukacija, a o drabaripe i tano jekh čhani taro o educiribe jekhe džijaneske. Agjaar. Tumare poezije but vakti dobinena pursakija, bašo najšuže poezije, sumnaleskere priznanie, bašo najšuži gili, najšuži drabame gilja, so tumen drabarena len isto agjaar. Thaj sien kotor taro but khedina. Šaj li te vakerena amenge bašo odova nešto? Sekogaš radujnava ma baši sekoja jekh tikno pursako, numaj sijum vi agjaar impresionirimo, majbuteder tare lumjakere organizacije, save so lendar sakana, pa ma te vakerav ki sekoja jekh gili dobinava pursako, numaj ake, nek oven saste vi akala amare da, so dži koj dela pes godi ki amende ko gajakija, te pursakujnela amen baši odova so keraja buti amare džijaneske, nadinava ma kaj ponodorigani ka oven panda pobuter pursakija taro amaro podnebija, katar tari Makedonija, hem odolea ka barvarkera amari, te vakerav, kolekcija taro nagrade amare manušencar. Agjaar. Šaj li te vakeren amenge savo pursako ja priznanie si tumenge najmanglo ja najdrago? Džanaja amen akate isi amen jekh bari lista taro dobime pursakija save tumen dobingen len. Akaja nagrada si tumenge taro Gjorgija Pulevski bašo vrvna dostignuvanje ki literatura. Šaj te vakeren amenge hari pobut bašo akava pursako. Agjaar, odoja i tani taro naklo berš nagrada, savi so delala o Združenie humanitarno kulturakoro Feniks, kote so sijum vi me džene odorigani, mora te vakerav. Me na džanljum kaj me sijum, me valjani te lav akava pursako, no, ko krajo sijum sine iznenadimo keda šungjum o anav kaj me sijum odova so resargjum dži adava degree te ovel man vrvna dostignuvanja ki literatura, so mange kergja baro zadovolstvo, mora te vakerav. Agjaar, agjaar, agjaar. Odova i. Akate isi amen panda jekh globalnikano pursako, megjunarodno, savo so dobingen len, šaj te vakeren akaleske? Vakerava tumenge, znači, man isi man lendar pobuter pursakija, šaj te vakerav upreder 10, šaj poviše. Isi man baši sa o gilja, sine man jekh gili me amaleske cirkoske, vakerav kaj baši odoja i tani akaja nagrada. Agjaar. Sar so džanena, odola momentija sine mange but phareste i inspiracija bašo odova, normalno, jekh gili me amaleske, savi so ka ačhovel vi ko dujto mro lil. Agjaar. Agjaar. A so tumenda, dali poezija avdive isi la than ko, lela than ko terne da generacije? Dali ola da mangena te oven gajakoj? Dali ki terni generacija dikhena potencijali bašo odova deka nekoj mangela te drabarel, te hramonel, te ovel gajako? Baši jekh baht te vakerav, me pendžarkergjum man e direktoreja tari sredno škola Jusuf Šaip, o Doan. Le isi le jekh sekcija odorigani kote so keren, so drabarena čhave. I odova man but radunkergja man keda dikhljum kaj amare čhave terne šuru kerena te hramonen. E akana, ola ako vi pono odorigani agjaar džana ili ekledinge ili prodolžinge, tegani amen nae soske te dara, ka ovel amen generacija save so ka bajron hem save so ka množinel pes o hramovibe maškar lende, so mange ka kerel posebno čest sar Rom. Agjaar. Dali pakjana kaj tumen o pophure generacija, phureder generacija sien bari motivacija hem inspiracija bašo poterne so avena akana, taj prekalo socijalnikane mreže promovirinena sa tumare nagrade save so dobinena len, taj prezentirinena tumare gilja, neli, odova jekh šajdipe kote so šaj publik te sikavel pe tumaro trudo. Keda kera lafi bašo i motivacija, musaj te liparav kaj mange da sine motivi pophureder gajakoja, kolegija, kola so hramonena sine, ote mora te vakerav sar so sine Oskar Mamut, Šaban Iljas, Ibrahim, Džemail, Zekri Disoran, Aziz Selim, Ramče Mustafa, znači, isi but gajakoja, kolendar me sikliljum. Hem ponodori da sikljovava te hramonav. Mangava te drabarav lengere poezije, odoleja dena man ola da inspiracija. Pakjava kaj akala terne, vi agjaar ka ova lenge amen motivi, hem inspiracija, te oven vi on da agjaar sar avdive so sijum me. Agjaar. Džanena sar, i poezija na drabarela pe sar so drabarela pe, na hramonela pe sar so hramonela pe i gili. I poezija avela korkorik pestar, čisto inspiracija, taro ilo, tari atma e manušeske. Sa akana me bahtake sijum, kerava buti hem trinto smena, tegani keda soj, sarine sovena, me sijum džangavdo, tegani bijangjovena ideje. I najbari motivacija. I tegani bijangjovela inspiracija te pišinav hem, agjaar ikljovela, bijangjovena o gilja. Agjaar. Znači, svako trebela te arakhel peske poro drom, kote so ka pratinel odova drom, bašo te bijangjol gili ili nesavi šuži. Na sa akana šaj ikljovena šukar gilja, odova da mora te vakerav. Isi gilja kola so Hramonea len, palo dova nae tuke šukar, da, o dujto puti keda čitinea la, trinto puti, vakerea nae šukar, akaja cidea ki strana. Sar avea dži ko odova momenti te džane deka akava i odova, odova i šukar bašo publik, akava mora te objavina? Pa džanena so, odova korkori manuš veke uigrinela pes ko hramo. I o iskustvo kerela plo. Me taro početok šaj na džanava sine odova, pa dava sine po phuredere kolegenge, amalenge, te dikhen, hem vakerena sine mange. Numa akana više odova korkori pestar avela i džanea, sar džanea keda ka dikhe duraldan disave objekti ili manuš, a, akava šukar objekti ili šukar manuš. Agjaar tani isto akava. Polokho i tumenge više akana. Da. Save mesadžija mangena te bičhaven dži ko sa odola so drabarena tumare poezija, save emocija mangena te vazden upro lende, prekal tumare gilja? Mesadžija. Te oven saste maj anglal so drabarena mle poezije, musaj te vakerav kaj na samo Roma, but gadže da drabarena mle poezije, a odova kerela mange hulavdo garvasijalipe, musaj te vakerav, jekh Rom te ovel drabardo taro o naroma, i adava i mange posebno čest, a amare Romenge isto agjaar neka prodolžinen te drabaren mle gilja, nane te vakerav mlo meseži, mlo meseži tano odote kote soj tani mli gili. Agjaar. Sepak mora te drabaren la bašo te džanen so mangena te vakeren. Agjaar ola džanena, sigurno. Agjaar, džanena sigurno. Savo si o drom, thaj kobor si pharo e gajako, savo si Rom, te ovel pendžardo ko sumnal e gajakongoro? Pharo si, ako ačhiljan ko jekh rotalipe ili ko jekh krugo, kote so isi salde Roma, tegani si pharo. Oj, man isi man jekh pozitivno rig te vakerav, blagodarenie jekhe mle šukar amalinjake koja so prifatingja man maškar o gadže, te ovav ko upravno odbor taro o Združenie Feniks, sar Rom. Te odote pendžargjum man hem Romencar, gadžencar, Vlahoja, Srboja, Bošnjakoja, Khoraja, isi man manuša kola soj tane avrijal tari Makedonija. Agjaar, pobaro tano o krugo taro o pendžarde manuša save so hramonena poezija hem lencar ačhovava hem avdive ko kontakt. Sar dikhela pes o momento kana jekh tumari gili bijangjola? Džanena so, sar keda bijangjovela tikno bebe, agjaar tani isto i gili da. Tu radujnea tut baši sekoja jekh rečenica ki odija gili. I so džanava, o čuvstvija i tane posebno. Mange, pogotovo ako vredinela hem odova so objavinava len me ko Facebook, jekh tikno lajk mange but vredinela. Agjaar. Adava i. Agjaar, agjaar. A kobor i čhib thaj o identiteti si importantno ko tumaro hramovibe? But. But. Me šurukergjum te hramonav odoleske so dikhlum kaj više purangjovena o gajakija so me lendar sikliljum. I na mangljum te preperel akaja granka ili salčin, sar amen vakerea Roma. Odoleske da ekledingjum te džav ponodorigani te hramonav. Pakjava kaj pali mande ka vlečinav panda generacija so ka hramonen, hem nae te mukhen te perel o romano identiteti. Akava i tano kotor taro romano identiteti. Agjaar, adava i tumaro mesažo da dži ko sa o terne generacija. Agjaar. Agjaar. Ko so ka keren buti poodori, ko save gilja, isi tumen gilja so adžikerena te oven publik objavime panda? Pa man isi ma haziri više gilja baši dujto stihozbirka. I stihozbirka valjani te iklol dži ko 5 noemvri maškar džaneskoro dive romengere čhibjake. Numaj te dikha, dingjam, podnesingjam rodipe ki di Skopje, podnesingjam rodipe vi ko jekh taro ministeriumi so na mangava akana te vakerav kova i tano. Vi agjaar adžikerava te putergjovol o konkursi ki o komuna Šuto Orizari, kote so mange bi ovela sine najdrago keda mli komuna ka finansirinel mo lil. Tegani sijum duplo pobarvalo taro sa okola so te vakerav, ako dinge ma disavi gadžikani organizacija ili javer nekoj. Sevdžake, me sa panda korkori ka man finansirinel. Agjaar, agjaar džanaja deka akaja, akava da avgo tumaro lil, Slovo na dušata, savo so objavingjen le, sine tumenge korkori tumendar finansirimo thaj kerdo buti. Šaj te vakeren amenge hari pobut baši inspiracija, kobor berš trebela sine te kiden sa o poezija kate ko akava avgo lil, so tumen džanena sine deka ka ovel tumaro prvače, neli? Bašo te ovel publiko objavimo. Džanena so, akava lil tano ikavdo sebepi odredena kolegija kola so čhivge man te hramonav. Me harička ladžavutne prezentiringjum man akale lilea, sar avgo lil, i mislingjum kaj nae te ovel astardo ki publika odoborka. Numoj, neka oven saste sarine so ake man dali si ma panda jekh 20 lila taro sa akava. Hem odova selektirimo dejbe. Na dingjum sekaske o lil, agjaar, agjaar, soske na sine but baro tiraži. Ačhovela te dav okolenge save so ake adžikerava len te aven taro o stranstvo, ola poviše nae len. Hem normalno te dav ko disave odredene organizacije. Man lila više nae man taro akava lil, hem radujnava ma so iklile šukar poezija tale. Sine sar mange nakhle promocija, kobor vakti sine tumenge zarurime bašo te kiden celo akaja poezija ko jekh lil? Pa da, mangljum te vakerav, znači, trujal duj berš hramongjum, adžikergjum, normalno, finansije nekoj te finansirinel o lil, no ma džanena sar, prvo lil, kana koj ka del ma, koj nae te del ma, nae šukar pišimo, palo sa odova vi agjaar khelena o opštestveno-politička vlijanija. I na dobingjum me sredstvija, numa ake, duj berš palo odova kedingjum hari pare, hem ikavgjum o lil. Kana sien lošale thaj? Normalno, odova i tano mlo prvenče, nadinava ma kaj ov ka anel panda but lila. Agjaar. Kote šaj te arakhina aver te akava lila, kana vakergjen kaj o tiraž tano but tikno, isi li interes bašo? Isi interes, isi interes bašo lil, numa musaj te vakerav kaj me na mukljum le ko knjižarnice, hem pali sa odova so izdavači tano o Združenie Feniks, ikergjum le mande, dengjum le bilo vengoro pobuter, i agjaar. Znači, samo bašo selektirime manuša, sar so vakergjen. Selektirime manušenge, točno. Agjaar, agjaar, agjaar. Oven saste. Kobor e maškardžaneskere thaj književna arakhipa pridonesinena baši promocija e avtorenge amende ki Makedonija? Pa džanena so, me ka vakerav tumenge agjaar, ake, isi tumen, angli tumende o pursakija kola so dikhena len dobime taro maškardžaneskere organizacije, kote so i tane vklučime, hem o Obedineti nacii, hem panda but humanitarno organizacije ki Lumija. Adava dela dži o džanipe korkori te den tut amalipe sa ola, bahtaki akava Facebook tano akana jekh šukar mreža socijalno. Em vklopinena tut ola korkori ko ple rangija hem rangirinena tut. Me bistergjum te vakerav, ako dozvolingjen. Da, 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 stvarno. Isi man, me sijum edinstveno Rom, kova so ke Lumjakere pervazija, khuvgja ko 250 selektirime gajakoja, taro milja hem milja te vakerav. E akana, dži ko 17 sine o glasibe. Adžikerava te dikhav o rezultati sar i tano. Mora te zahvalinav man sa okolenge so dinge po avazi mange, pogotovo e Romenge, vi e gadženge. Hem nadinaja amen kaj odothe da ka la disavo pursako. Na sijum me bašo pursakija, me više, mo vakti nae bašo dova, numa ake ko anav e Romenge neka den odola pursakija. Jekh dive odola da. Amen sijam barvale, amari khedin si barvali, pošto isi amen tumen sar Safet Kamber. Te oven saste, te oven saste. Agjaar. So bi mangena o manuša te anen peske ki godi, koga ka šunen tumaro anav Safet Kamber? Džanaja kaj sien tumen pendžardo žurnalisti, gaja ko kulturakoro manuš, thaj ko pobut sfere sien sine vklučime ko teko taro celo tumaro butikeribe dži akana thaj poodori. Šaj te vakeren amenge so mangena te anen peske ki godi o manuša koga ka setinen pe ko Safet Kamber. Pharo pučibe, numa ka vakerav ko harne crte. Mangava ednostavno te džanen man sar manuš kova so posvetingja pes celo plo dživdipe e Romenge, sar amal, sar phral. A pali sa odova so bešela, so kergjum buti, nek ikeren le sar jekh spomen mandar dži lende. Agjaar. Ov sasto but, rajo Safet Kamber, bašo to vakti so odvojingjan te ave ki amari informativno emisija. Ma ka agorkergja akaja emisija, odoleja so ka drabaren jekh gili taro tumare pendžarde izdanija. O drom bikhamesko, dromarutne ano bejagurutno thaj bijanaveskoro drumo. Hadomencar trujal o trajnibe, piro dukh garavena. Arari pherdo prahalena khavde dromaripaja, a čhavdo ano vakteskiri učhalin mudro bešela. Ko dikhipe rakh bičerenengiri, ani atma mudra thaj bisterde paramisja. Sakova hademi si dukhavdi gili, sakova hademi si phari jazija. Atme ratvarde trajnena anglo vakti bengalo, rodena i rošaj, taj o kham te takjarel len. Korole dromarutne hasarde ano vakteskere pervazija. Rodena taro arari bivorbengo, te vakerel e hasarde vakteske, e dživdipaske so hasardilo ano kalipe. Thaj dži kaj i rakh učharela i badal, ola rodena than tele o kham. Rošaj ko ile thaj bičhavdo kamipe. Te rošajnel anglo divesa savo so avena, te džangavgjovol o učhalina so avne, thaj te putergjoven neve droma. Soske vi i maj lungo rakh avela, a palo badanija o kham džakerela. Sakole mahoske savi dukh garavela, isi dahtarin savi palem pakiv bijankerela. Akaja tani nevi, akana ko 15-to maj kerdi. Aha, najnevi gili. Najnevi tani, panda najobjavimi. Thindal e Devleske. Devla, de godi okolen so e bengeske amala ule, de len rošaj okolen save an piri gnd kalipe čhivge peske. Dži akate si, zahrija čhivde ko sakodiveskere peravibe thaj anglal krisibe ani akaja khini lumja. Vaker lenge, Devla, e piromanenge, te na phabaren jaga ko sakova hademi, te na uštel jak odorik kote o karanluko akharela e rahatluko, odorik kote so valjani dživdipe te bijangjovol. Devla, tuke me vasta vazdava, arakh mire džijaneskoro sansaripe, ola si kišle anglo maribe. Dosta sine kermuse javerenge ko jabandžiengoro maribe. Amen sijam manuša so mangena o sansari, i gili thaj i khelin. Sakote trujal i lumja, tato kamipe daja. Džijani savo ano tromalipe lela suluko, tromalipaja bijangjovaja thaj meraja. Kerdi tani ko 28-to noemvri, 2025-to gili. Agjaar. La isi la isto agjaar but pursake tare maškar džijaneskere organizacije. Agjaar. I garvasijalo sijum soske i tema i tani me džijaneske. Agjaar, agjaar, agjaar. Baš i romani khedin. Ja. Okej. Rajo Safet Kamber, ov sasto panda jekh puti bašo to vakti, baši akaja šuži emisija, bašo gilja save so drabargjen len. Mangaja tumenge panda but sukcesija, dujto lil adžikeraja te iklol, pa te šaj te ovel len sarinen, save so mangena te drabaren poezija ja gilja. Mangaja tumenge sa najšukar. Te oven saste so akhargjen ma, mangava tumenge sukcesi ki tumari buti. Ov sasto. Pakjavalen dikhutne, akava sine panda jekh informativno emisija Bijandipe, phanlo baši kultura, thaj o gajakoja, thaj jekh misafiri so sine amencar ko studio, gajako Safet Kamber. Oven saste so sien sine amencar, ačhoven amare programaja thaj podori, thaj dži ko dikhibe.